pagi semua, ku nantikan dirimu di depan kelasmu, menantikan kami. Guruku tersayang, guru tercinta, tanpamu apa jadinya aku? Tak bisa baca tulis, mengerti banyak hal. Guruku Bagaimana kabarnya anak-anak? Baik. Sehat ya? Pak. Oke. Untuk hari ini kita akan mulai pembelajaran gambar teknik mesin bagian kedua. Tapi sebelumnya kita mulai, marilah kita berdoa. Siapa yang bisa memimpin doa? Pak. Ya, silakan bilang. Belum belajar, marilah kita berdoa. Doa dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Faqihni fiddin. wa'allimni at-taqwin. Amin. Oke, sebelum kita lanjut, saya absen dulu ya. Ahmad Ilki, Arif, Ada Pak. Dias, Hadir Pak. Mahathir Kamal, Hadir Pak. Nasrul Ilahi, Hadir Pak. Raffi Diansyah, Hadir Pak. Rehan Prayoga, Hadir Pak. Reza Safitra, Hadir Pak. Afdal, Hadir Pak. Ardiansyah, Hadir Pak. Arif, Hadir Pak. Dedi, Hadir Pak. Erdiansyah, Hadir Pak. Gilang Alwaisin, Hadir Pak. Muhammad Ayub, Hadir Pak. Muhaimin Yusuf, Hadir Pak. Radit Mahesa, Hadir Pak. Rehan. Oke. Untuk pelajaran kali ini kita akan mempelajari konstruksi geometris. Ini tugas pembelajarannya nak. Kalian sudah bisa nanti menyebutkan fungsi dari geometri gambar teknik itu. Terus nanti kalian bisa menjelaskan macam-macam geometri. Terus yang tujuan selanjutnya di sini menggambar macam-macam konstruksi geometri. Konstruksi geometri sendiri ada 3 nanti. Ada yang kita pelajari hari ini. Pertama, konstruksi geometri garis. Yang kedua, konstruksi geometri sudut. Yang ketiga, konstruksi geometri bidang. Itu anunya konstruksi geometris. Permasalahan utamanya di sini adalah mencari cara untuk menghubungkan garis dengan yang lainnya secara tepat. Di sini yang saya mau libatkan di sini adalah kalian sebagai peserta didik yang lebih aktif ketimbang saya. Untuk materi pertama, mungkin di antara kalian ada yang bisa menjelaskan sama temannya. Ada yang bisa menjelaskan bagian pertama? Ya, silakan nak. Ya, silakan di situ ada spidol dan buat dulu garis biar sembarang, pakai penggaris kini itu kali pakai. Pertama kita buat garis lurus. Yang lain coba diperhatikan temannya. Titik A, B. Terus silakan buka jangka Buka jangka. sembarang. Yang lain bisa memperagakan di meja aja ya. Nanti itu video juga itu. Silakan letakkan jangka di titik A. Letakkan jangka di titik A. Simpan ke atas. Nah, buat ya seperti itu. 2.
pindahkan di titik B. Pindahkan titik B tanpa mengubah Tanpa mengubah jangkanya. Coba dihubungkan itu. Setelah menemukan Titik C, kasih titik C dengan D di situ. Ini titik C, ini titik D. Titik D. Silakan hubungkan silakan menghubungkan titik C dengan D. antara C dengan D. Yang lain bisa peragakan di mejanya masing-masing lah. Biar tahu juga cara membagi dua garis. Oke, Ada titik tengah. menjadi titik tengah ya. Temannya sudah bisa. Yang lain bisa ya? Bisa. Oke, nggak ada masalah ya. Untuk membagi dua garis nggak ada masalah. Oke, kita lanjut. Lanjut ya. Nah, sekarang kita membagi garis menjadi beberapa bagian. Ada di antara kalian yang bisa membaginya? Ya, silakan lah. Mungkin bisa ini sudah semua enggak? Mengerti nih yang pertama? Mengerti ya? Cara membagi dua. Oke. Dihapus dulu nak. Ada tadi di kertas dulu. Yang lain perhatikan temannya memperagakan di atas dulu. Ini saya sudah kasih contoh juga di layar. Nanti pakai ini aja menghubungkannya dia. Ini mau dibagi berapa ini nak? 3. Bagi 3 ya? Oke. Kalau ini dibagi 3, C yang di bawah. Oke. Sekarang kalau ini mau dibagi 3, silakan buka jangka dengan bebas. Coba. Nggak usah tahu bebas. Letakkan yang sudut tajamnya di titik A. Terlalu tinggi. Ya. Bukan di bawah, yang ya itu yang mau digaris. Ke bawah. Itu yang mau dipindahan persilangan itu. Nah, ke atas tolong. Garisnya mau dianu. Garisnya yang mau dipotong, nak. Garisnya yang mau dipotong. Bisa ya? Yang kurang jelas di papan tulis bisa dilihat di monitor sini. Di layar sini bisa. Sudah cukup. Tutup dulu penggaris spidolnya. Dari titik pertemuan 3 itu coba dikasih angka 1, 2, 3 di situ di garis merah itu. 1, 2, 3. Yang titik garis 3 hubungkan dengan titik D. Yang lain bisa memperagakan di mejanya atau bisa lihat di layar monitor. Coba dihubungkan ini. Ini ke sini. 1, 2.
Di sini teman kalian sudah membagi 3 garis dengan benar ya. Langkah-langkahnya seperti ini. Kalau kurang jelas bisa, kalau ini di layar ini dia membagi 9. Jadi nanti mau dibagi berapapun ini garis, langkahnya sama. Jelas ya? Nah, coba yang lain diperhatikan. Semuanya jelas ya? Tidak ada yang jelas? Sudah jelas ya? Oke, kita lanjut. Sekarang yang ketiga, membagi sudut sama besar. Saya rasa ini juga cukup mudah. Coba siapa yang bisa di antara kalian? Ya, silakan ayo. Yang kurang jelas di papan tulis bisa lihat di monitor atau di layar proyektor ini. Cara membuat garis membagi 2. Oke. Ini membagi 2 sudut ya. Langkah-langkahnya coba dilihat. Tulis dulu A, B, C. A, B, C. Sekarang letakkan jangka di titik A. Letakkan jangka di titik A, buka jangka sembarang. Ya, oke. Buka dulu spionnya. Buka jangka sembarang. Memotong garis B dengan C. Oke, kasih lewat tidak? Kasih lewat garis muka atas dengan ke bawah. Yang kurang jelas di papan tulis ini ada penjelasan di layar. Nah, seperti itu. Sekarang di situ ada pertemuan yang dipintakan. Tanpa merubah jangka ya. Tanpa merubah jangka. Tidak usah dipegang mikrofonnya dulu. Ujungnya. Coba begini caranya. Nah, begini. Sekarang sudah ada titik pusat yang ditemukan sama si Ayub. Coba di titik pertemuan tadi Ayub dihubungkan dengan titik A. Dari titik A ke titik pertemuan itu. Jadi kalau kalian mau membagi sudut, mau bagi 2 atau bagi 4, caranya kurang lebih seperti ini nanti. Jelas ya? Yang kurang jelas nanti bisa ditanyakan. Untuk yang ini, sudah ada sama-sama kanan ya? Langkahnya sama tadi. Pertama buat garis A ke B, bagi 2. Setelah itu dibagi. Ini kan dia dibagi 8. Sebaiknya dibagi 12 seperti yang tadi saya contohkan. Karena makin banyak seperti ini, makin gampang menghubungkan untuk membuat elips ini.
Bisa berapa? Bisa nanti dikumpul atau minggu depan ini? Minggu depan. Minggu depan ya? Oke. Silakan dikerja sekarang. Baik. Membuat pakai A3. Ada di kertas mana? Yang ini kalian bisa kerjakan berapa hari? 1 hari ya? Ya. Bisa berapa hari? Minggu depan bisa nggak diselesaikan ini? Bisa ya? Jadi R25 itu R25 berarti 12,5 kalian buka angkanya. Ini kan ada keterangannya. Yang tulisannya 250 mili. Jadinya. Jadi kalau 250 berarti 2 kali 25. Kalau ini menjadi 250. Buka jangka 250. Baik video.
Selanjutnya setelah ini kalian kerja elipsnya, langkah selanjutnya ada tes tertulis di bawah situ nak. Coba diperhatikan tadi LKPD-nya. Ada di situ pertanyaan. Berdasarkan gambar tersebut, nanti kalian tulis langkah-langkah yang kalian lakukan selama menggambar ini proyek ini. Maksudnya tugas kalian ini. Langkah berikutnya ya. Di situ kalian langkah-langkah yang harus dilakukan selama membuat ini. Jadi setiap kalian menggambar, kalian tulis, oh saya membuat ini, saya menggaris ini, saya membuat dari A ke B, membagi dua. Jadi ditulis langkah-langkahnya. Paham ya? Nah, untuk membuat gambar elipsnya sendiri itu ada 250 tadi. Bisa ya? Oke. Setelah kalian mempelajari ini, saya akan membagikan lembar refleksi dengan instrumen yang kalian nanti isi. Lembar refleksi ini menerangkan bahwa kalian sudah mengerti di pembelajaran pada hari ini dan apa kekurangan saya selama pembelajaran. Bisa dipahami ya? Bisa. Nanti ada beberapa pertanyaan di sini nak, silakan dijawab. Pertemuan berikutnya silakan kumpul supaya saya juga bisa mengerti apa kekurangan saya selama pembelajaran ini. Paham ya? Oke. Hari ini pembelajaran kita sudah selesai. Ada yang bisa menyimpulkan apa kesimpulan dari materi kita pada hari ini? Saya Pak. Ya silakan nak. Konstruksi geometris adalah gambar bentuk tertentu yang dapat didefinisikan. Oke, betul sekali nak. Jadi konstruksi geometris adalah gambar bentuk tertentu yang terukur dan dapat didefinisikan. Ada yang lain bisa menyimpulkan? Ya, oke, silakan nak. Konstruksi geometri didefinisikan juga sebagai tata cara menggambarkan suatu bentuk yang berdasarkan pada konstruksi dasar seperti garis, sudut, garis lengkung, lingkaran, dan lain sebagainya. Oke, betul sekali. Silakan. Oke, pelajaran hari ini kita sudah selesai nak. Sebelum kita pulang, marilah kita berdoa. Semoga kita semua selamat sampai di tujuan kita masing-masing. Amin. Saya minta di antara kalian ada yang bisa memimpin doa. Siapa yang bisa? Oh ya, silakan nak. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Amin. Oke, silakan nak.